Aluunnguit, unnuk manna KNR-ikkut Koda Awards 2021-mut isiginnaarnissassinnut tikilluangaaritsi. Tassa ukioq manna 2019-imut 2020-mullu nersornaatit tunniunneqassapput. Tassunga peqqutaavoq tassa ukioq kingulleq. Tassami tamatta ilisimasatsinnik tassa coronaleratta taava taamaalillugu nersornaat tunniunneqarsinnaanngimmat. Tassa unnuk manna assut alutornartumik ingerlassooq, aamma tassa assut nuannisassuugut. Taavalu tassa unnummut nersornaaneqartussat tassaapput erinniortut taalliortullu. Taavalu tassa maani immaqa isertarfimmi rød løberimi immaqa taagatsinni tassa immaqa inuit apersullattaassavarput aamma tassa assut arnat pinnerput aamma angutit taakku kusanarluarput, tassami takusinnaavarsi ilaa immaqa ajorisassaqaavinngilagut assut, tassami kalaaliusugut tassa isumalluarpugut. Ja, tassa unnuk manna tassa immaqa nalinginnarmik KNR-ikkut taamatut nersornaaneq ingerlagaangat, imaluunniit Koda Awards ingerlagaangat tassa inuit isaavinnarsinnaasaraluarmata, kisianni ukioq manna corona pissutaalluni tassa immaqa qaaqquneqarnikut kisiisa isersinnaatitaasimapput. Ui, aana, tassa. Ilisarnarpallaaqaatit, Isaava Petrussen. Tikilluarit. Qujanaq. Ja, illit tassa siornatigut immaqa nersornaammik Kodaminngaanniit pinikuuvutit aamma ataqqinassusermik nersornaammik tunineqarnikuuvutit. Ernerillu Inunnguaq Petersen aamma marloriarluni aamma tunineqarnikuulluni. Taava unnummut Ernerit nukarleq Gustaat aamma taamatut innersuunneqarnikuuvoq, nersornaammik innersuunneqarnikuuvoq. Ataataalluni taamatut malinneqarluni qanoq eqqarsarnartorpa? Una taamatut qitornama aqqutikka atuarlugit ingerlaarnera soorunami taamatut malinnaaffigalugu tulluusimaarnartorujussuuvoq. Uumulu aamma ernerma nukarliup unnuk manna taamatut innersuunneqarnera imminut aamma ataqqinaataammat assorujussuaq tulluusimaarnarpoq. Utimut immaqa qiviarutta, immaqa qiviarivit. Siullerpaamik nipilersuutinik ilinnialeqqaartaleqqaarmata. Taamani qanoq eqqarsartarnikuuit, qanoq misigisarnikuuit? Tassa angerlarsimaffitsinni taanna ulluinnarigatsigu imatut eqqarsaatigivallaartarnikuunngilara, kisianni tassa namminneq nuannarisartik malinnarlugu ingerlasarami imatut kaammattunngikkaluarlugu tassami imatut taamaattassaasi taamatunngikkaluarpoq kisianni nammineq kajumissusersoq atorlugu taanna pulaffiginikuummassuk peqatigisarlugit aamma tassami pisinnaalermata nuanneqaaq aamma ingammik ukiuni kingullerni angalaqatigillattaartarlugit peqatigisarlugit, scenemeeqatigisarlugit assorujussuaq nuannertarpoq. Torrassuaq. Isaava qujanarujussuaq assut angajoqqaatut malitassaavutit. Qujanaq. Ja. Aana tullinnguuttoq isertoq tassa Katja Frederiksen kultureqarnermut naalakkersuisoq. Tikilluarit. Qujanaq. Nå, unnummut tassa taamatut Koda Awards 2021 ingerlanneqarnerani. Taava eqqarsaatigigatsigit aallarterlaavutit. Taava immaqa kulturi taamatut siuarsarnissaa qanoq aallunikuutigivit taanna piffissap sivikitsunnguup iluani? Soorunami uanga kulturerput pingaartittuaannavinnikuuara. Pingaartumik immaqa immikkut malugineqartarnikuuvoq oqaatsitsinnut tassani pingaartitsisuunera. Kisianni kinaassutsitsinnut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, taalliornikkut oqaatsitigut. Kisianni aamma immitsinnut kinaassutsitsinni naleqartitsinitsinni nipilersornerup silarsua tunniussaqangaatsiarsimavoq uagutsinnut inuiaqatigiinnut. Eqqaanngitsoorsinnaanngilara, inuusuttut kalaallit nutaaliortuartut taakku immikkut qutsavigerusullugit aammalu soorunami inuiaqatigiinni killiffitsinni aamma nipilersortartut taakku patsisaaqqataalluarmata massakkut killiffitsinnut. Taava imatut immaqa takorluuititsilaaratta siullermik naalakkersuisut iseqqaarnerit. Taanna erinalissakka, nipilersuutilissakka, taava erinarsorliusugut. Inuiaat kalaaliusugut sapinngisorsuuvugut. Erinarsorianavit? Ajoraluartumik erinagippallaanngilanga. Kisianni aap, katsoqatiga taanna Kleist Eriksen erinaginneruvoq. Ja, tassa qujanarsuaq Katsi, qujanarsuaq. Unnummullu isiginnaarluarina. Qujan ilissi. Ja, tassa innukkiartorpoq, takusinnaavarsi aana amerlatikkiarusaarput aamma makkua tusarnaariat. Oj, aamma ilisarnartoq aasiit. Goddaanngooq. Qujanarsuaq. Nå, Peter Duusi Motzfeldt, Too Much. Unnummut taamatut nersornaanissamut qinerseqataavutit, nersugassamik. Innersuusseqataavutit. Ja, innersuusseqataavutit. Tassani innersuussileraangassi suut isiginiartarpisiuk? Tusaasagut, misigisagut aallaavigalugit inuit ataasiusutut, ilaatigut ilai nipilersornermik ilisimasalerujussuit, ilai tamakkiisumik isiginninnerusut, taamaammat oqallinnerit nuannersimaqaat, nipilersuinerit nuannersimaqaat, imaannaasimanatillu pikkorissorpassuugami saqqummersitallu. Nersorusunnartorpassuugaluarlutik kisianni tassa naggataani immaqa amerlanerussuteqartut toqqagaannik inerniliisarluta innersuussineq naammassivarput. Nuanneqaaq sulineq. Ja. Taava ukioq manna tassa allaanerussutigamik ila 2019 2020 ataatsimoormata. Taava tassani suleriaaseq allaanerusimava imaluunniit qanoq ingerlasimava? Tassa uanga siullerpaamik massakkut taamatut innersuusseqataasunik peqataagama siornatigut qanoq ingerlanneqartarsimanersoq ilisimasaqarfiginnginnakku. Uagut suleriaaserput tassa aallutiinnarparput kisianni qanimut malinnaasarsimasup nersualaarluta oqarfigivaatigut aatsaat taama ititigisumik oqallittoqarluni nalilersuinerit ingerlanneqarput. Taamaammat ajunngivissumik ingerlasimagunarpugut. Torrassuaq. Aamma tununniipput. Aamma tassa innersuusseqataanikut. Naatukullannguamik ima oqaatigissagussiuk ataasiakkaarlusi. Taava maangalaariarisi. Taava qanoq unnuk manna qanoq ingerlanissaa naatsorsuutigisinnaavarput? Pissanganarpoq, nuannerpoq aamma soorunami nunatsinniit nipilersortartut, aamma isiginnaartartut, tusarnaartartut, aaqqissuisartut. Pissangasinnaapput. Soorunami tamarmik suliaat tamarmik kusanarput. Kisianni tassa inerniliinerit taamaattoq pissanganartut isiginnaarniaratta nuann-. Ila tamanna oqarsinnaavara. Katsiillit. Annikikkaluamik uanga aamma tassa taamatut pissangaqataakuloorpunga, nalunngereeraluarlugu aamma kikkut nersornaammik pilernersut ila. Pissangaqataakuloorpunga. Immaqa aamma malugisinnaariarakkit inuit qanoq pissangatigisut. Nuannisakuluusaqaagut. Ja, tassami ilumut taamaappugut imatut kiskiaqqataavunga. Ja, tassa nuannisarluarisi. Tassa unnuk manna assut pissanganarpoq, aamma pilerinarpoq. Tassami oqaatiginertut ukioq kingulleq taamatut nersornaamik immaqa ingerlatsissuteqanngimmat taava assut amigaataagami. Uanga aamma Qallunaat Nunaanniikkaluarnikuullunga taamanikkut. Taava malinnaaqataanerusunnikuullunga assut. Pisariaqartinnikuugakku. Ja, tassa taamaappoq unnummut isiginnaarluarisi Koda Awards 2021. Takanna. Kiserliorneq kammagaara. Aliasunnarpigivamma. Toqqortaqarneq malugara. Eqqiasunnartiguamma. Soqqutaava eqqissigumma. Ajoqutaava toqqissigama. Soqqutaava eqqissigumma. Ajoqutaava toqqissigama. Toqqissigama, toqutikillugu, inuuneq akipillugu, pappilissatut sittutut, nunarsuarmi kisimittutut, uagut kisittaa taama misigisugut, iliuuseqarata isigivugut, malugaajuk ikilisugut, ikilisugut, ikilisugut. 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 Malugaajuk ikilisugut. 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 Ajunnginneqarpunga nalunnginnakku ajunneqaruma paasisakka aporfeqartunga. Aporfeqartunga. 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 Kalaallinut taalliortunut erinniortunullu Kodap nersornaasiinissaanut tamassi tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Tassa nunatsinni Kodap nersornaasiinera siulleq 1991-imi Kalistinaaqqami pinikuuvoq. Taamani Ole Kristiansen kalaallinik siullersaalluni Kodamiit nersornaasarneqarpoq. Taamaasillunilu ukioq manna kalaallinut erinniortunut taalliortunullu Kodap nersornaasiisarnera ukiunik 30-nngortorsiorpoq. Isersimasut tamassi taalliortut erinniortullu nalliuttorsiuteqannginneqarnissaannut tikilluaritsi. Tassa unnuk aallarnerlugu Kodap nunatsinni siunnersortaa Inunnguaq Petrussen oqalugiaqqaalaassooq. Inunnguaq, takanna. Koda Awards ukioq manna nersornaaseeqqaarnerminiit ukiut 30-nngortorsiorpoq. 1991-imi Ole Kristiansen siullerpaalluni nersornaaserneqarsimavoq. Taamanikkut ukiumut nersornaateqanngilaq, ataqqinaammik nersornaateqanngilaq, immaqaluunniit isumalluarnartumik nersornaat. Taamanikkullu taamaallaat Kodap nersornaataa, Kodapris, taannalu ataqqinarluinnarsimalluni. Taamanikkulli Koda Awards tassaalersimavoq kalaallit nipilersortartut inuillu tusarnaartut, aap, Kalaallit Nunaanni nipilersortartunut pingaartumillu erinniortunut taalliortunullu nersornaat pingaaruteqarluinnartoq isumalerujussuarlu. Taamaattumik unnuk manna Kodamiit erinniortut taalliortullu nersugassat ukioq 2019 aamma 2020 ataatsimoortillugit, ataatsimoortiinnarnagillu Koda Awardsip ukiut 30-nngortorsiornera aamma persuarsiutigaarput. Kodamiillu immikkut ittumik tamanna ersersinniarlugu nersornaammik nutaamik kusanarluinnartumillu sanatitsivugut. Unnuk manna siullerpaamik nersornaasiissutigisassatsinnik. Taannaannanngilarli Kodamiit nersornaasiisarnerup aallarteqqaarneranilli nersornaaserneqartarsimasut tamavimmik kingumut aamma pissaannik sanatitsivugut. Piffissamilu tulliuttumi nersornaaserneqartarsimasut attavigisarumaarpugut uuminngalu nersornaammik kusanarluinnartumik aamma pajukkumaarlugit. Ukioq 2020 nipilersortartunut ilungersunavissorpoq nunalu eqqumiitsuliortortaminik pingaartitsisoq inuullu piginnaanillip nammineerluni pinngortitsisinnaassusaanik pingaartitsisoq tassaasariaqarpoq aamma ajornartoorfimmi taperseeqataasinnaasoq. Suli annertuumik suliassaqarpugut Kodamiillu qujanartumik ukioq manna marloriarluta aningaasanik saqqummersitsinissamut tapiissutaasinnaasunik agguaasinnaasimavugut. Kodap erinniortut taalliortullu aningaasassaannik sukataarluni nunani allani ujartuiuarnera peqqutaalluni. Ukiorpaalunni nunarsuatsinni pingaartumillu nunatsinni nipilersukkanik saqqummersitsisarneq ajornarsinikooqaaq. Naak CD-nik pisisarneq annikillerujussuarnikuugaluartoq erinniortut taalliortullu ilaasortagut qasujaallutik pilliuteqaqalutillu nutaanik periarfissarsiorput. Digitaliusimillu namminneq aningaasartuutigisaminnik saqqummersitsisalersimallutik. Erinniortarnerlu tamanna isumalluarnarpoq. Sulilu tapiisarnikkut ineriartortitassaalluarluni. 1998-imi ukioq taanna saqqummersimasut 34-usimapput. Ukiunilu kingullerni allaat aatsaat qulit, saqqummertut qulit ataattalersimallugit. Qujanartumilli amerliartoqqilerput ukiuni kingullerni. 2019-imimi albummit singlillu katillugit 16-it saqqummersimallutik. Nappaassullu ilutigisaanik nipilersortartut appisimaartarnerat annikillerujussuarnerata nalaani erinniorput taalliorput immiussillutillu. Katillugillu albummit singlillu 26 saqqummersimallutik. Erinniortortagut taalliortortagullu nersorujussuartariaqarpugut tulluusimaarutigalugillu. Taakku inuunitsinnik qalipaasersuipput, qiimmassaapput, oqaasinngortitsipput isumaqalersitseqataallutillu. Tamanna tamavitta nunatsinni nipilersortartut, erinniortut, taalliortut, erinarsortartullu ersaattaaterujussualaartigu. Tamassi uanga Kodamut attuumassuteqartutut tunngassutilimmullu suliaqartuusunga nalussagunanngilarsi. Tassaavungalu nunatsinni Kodami ilaasortanut siunnersorti qaqugukkulluunniillu saaffigineqarsinnaasarlunga. Ilaatigulli saaffigineqartarpunga una unalu nersornaaserneqalaartariaqaraluarpoq. Ja, ilumoorpusi. Tassalu erseqqissaatigilaaginnassavara nersornaasiinissamut aalajangiisartoqaratta tusagassiorfiit, kattuffinniit, nipilersortartunik, eqqumiitsuliornikkullu suliaqartunik ilaasortalimmik. Taakkulu sumiiffimminni tamarmik toqqagaasarput. Taakkuuppullu unnummut innersuunneqartunik toqqaasimasut. Unnuk manna innersuunneqartut tamassi pilluaqquassi. Ilissi Koda pigaarsi. Aamma unnuk manna pigaarsi. Atorluarisiuk. Tassa unnummut nipilersortunik tusallattaartussaavugut, tulliullugillu tusagassagut tassaapput Gerti, taakkua tussavaat Tusaavinga. Maqaasila. Tusaassara malippara nalunagu ajorsarlunga. Piffissaq qimammanga tumiikkinngunnga taarripput ajortimmat malimmanga nalorneqaanga. Silarsuaq tamaalarlugu qerisutulunippunga. Nallarpunga inorsangarlunga uummatiga apummik poorsimagami. Tusaavinga asaasa suartartunga maqaasillutik. Tusaavinga asaasa suartartunga maqaasillutik. Tassa unnummut nersornaat tunniunneqartussaq siulleq tikittussanngorparput. Isumalluarnartumut nersornaat tassaavoq nipilersornikkut suliamigut maluginiarneqartumut tunniunneqartartoq. Nersornaasigaasoq saqqummersitsereersimasariaqanngilaq, tassaallunili suliamigut immikkut maluginiarneqartoq. Nersornaasigassatullu innersuussat ukuupput. Anda Chan elektroniskimik ilaatigut nipilersoriaaseq dubstep atorlugu erinnanik tusaaruminartunik saqqummersitsisartoq. Nipilersoriaaseq nunarsuarmioqataanermik ersertitseqataasoq isumalluarnartutut innersuunneqarpoq. Sika saqqummersitseriaaseq immikkuullarissoq piffissamut naleqquttoq nunarsuarmioqataanermillu takutitsisoq, nipi eqaatsoq qataannermiit qatituumut angalaarsinnaasoq nunatsinnilu tusakulanngitsarput pillugu isumalluarnartutut innersuunneqarpoq. Rappertartoq Jens Kleist oqaatsinik akuttoqqatsigissaarinermik erinnanillu akunnattoorfeqarani ippinnanngitsumillu ataatsimoortitsisinnaalluarpoq. Saqqummersitat flowissut erinnallu tusaaruminartut pillugit isumalluarnartutut innersuunneqarpoq. Tassa nersornaammik tunniussisussaq naalakkersuisoq Katja Frederiksen maanga majuaqqugaluarpara. Tikilluaqquniarsiuk. Asasakka nipilersortartut tamassi maani isersimasusi isiginnaartusilu. Nipilersornikkut tarnerput kulturerpullu imerterneqartarpoq. Nipilersorneq pinngitsoorsinnaanngilarput. Nipilersortartoqarnikkut taallatigullu nikisinneqartarpugut. Aamma nunatsinniittugut kikkuugaluaruttaluunniit nipilersorneq ataatsimoorfigisarparput. Taamaammat unnuk manna nipilersortartunik nersuiniarnitsinni tamassi nipilersornerup silarsuaani pinngorartitsiuartusi qutsavigerusuppassi. Tulluusimaarutigalugulu ukioq manna isumalluarnartumut nersornaat tunniussinnaagakku. Pissanganaq. Tassaavorlu Jens Kleist. Aap, Jensi, qujanarujussuaq pilluakuttoorillu. Qujanaq. Ii! Aap, tassa nipilersortunik tusaqqilaartussanngorpugut. Gerti. Tassani atussagamiuk tusaavinga. Silarsussamaanga tusaarusunnagu qanoq. Aap, tassa Inunnguup oqareerneratut Kotap nersornaaserneqartussatut innersuussaanut naliliisartoqarpoq. Tassaasut KNR-imiit Aminnguaq Dahl Petrussen, nunatsinni nipilersortartut kattuffianniit Georg Olsen, Katuamiit Eigil Petersen, Kotallu aamma immikkut toqqagai Jensia Højgaard, Peter Motzfeldt kiisalu Katsi Kleist. Taakkualu tamaasa sinnerlugit Katsi Kleist oqaaseqalaassooq. Katsi, takanna. Qujanaq. Ja. Ja, nalileeqatigisimasakka sinnerlugit oqaaseqalaasaanga. Nalilersuinitsinni suut tunngaviginerisimagugut iserfigilaarniarlugit. Naliliisut tassa arfiniliuvugut, nipilersuutit 2019-imi 2020-milu saqqummersinneqarsimasut tamaasa tusarnaarpagut. Ajornaatsuinnaanngilaq nipilersortartut arlalissuit assigiinngeqisullu saqqummersitaasa nalilersorneri. Piukkunnartorpassuusimappummi. Nipilersuutinik tusarnaaqeqattaarnerit isumaqatiginninniarnerillu ingerlassimavagut. Tunuliaquttagut assigiinngikkaluaqisut isummersoqatigiilluariaratta ersarissivoq kikkut nersornaammut innersuukkusunnerlutigit. Nalilersuinitsinni ilaatigut erinnat immikkuullarissut suliarilluakka tusarnersumut immiussat eqqumaffigaagut. Aammattaaq nipilersoriaatit immikkuullarissut eqiallannartut. Malunnartumik tamaavitta erinnap misigissutsinik attuinera pingaartissimaqaarput. Taalla tarrarsorfigisinnaasagut ilumuususilimmik qanoq attorlugu oqariartuutillit. Naliliisartuusugut assigiinngikkaluaqatta tamakku naapiffigaagut. Pissatsinnaq, pilluarnaq, erinniornermik taalliornermillu soqutigisallit saqqummersitsiuartut. Anersaakkummi immersortuarpatsigut assigiinngissusissilu ineriartortippaatigut. Misigissutitsigullu uilalersitarluta. Unnussiorluaqatigiinniarisa. Aap, tassa 2019-imi saqqummersitsisimasut akornanni nersornaasiisoqartussanngorpoq. Kikkut pissangappat? Ii! Aap, tassa ukioq 2019-imi saqqummersitsisimasut akornanni nersornaasigassatut innersuunneqartut ukuupput. Gert Lyberth innersuunneqarpoq saqqummersitaminut Gert Anorisaat, nipi erinnioriaaserlu immikkuullarissoq piffissamullu aalajangersimasumut pisuttugaanngitsoq. Nipi livemik tusarnaarlugu qamuuna annertuumik kalluaasarpoq. Josef Tarrak innersuunneqarpoq saqqummersitaminut taasaminik Tarrak. Inuiaqatigiinnik tinnersaasoq unneqqarissumik sapiissusilimmillu eqeersaasoq. Oqaatsit nipillu eqaatsumik atorlugit oqaluttuamik ilivitsumik oqaluttuartoq. Rasmus Lyberth innersuunneqarpoq saqqummersitaanut Livet skal leves på ny, taallat nipillu kimillit aqqutigalugit oqariartuuteqarluni nunarsuarmioqataanermik inuunerullu isumaanik nalunaajaasoq. Aap, tassa 2019-imi saqqummersitat akornanni nersornaasigassamut tunniussisussaq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen qaqeriarlutit takanna. Ja, innersuunneqarsimasut pissanganat. Tassa asasakka nipilersortartut isiginnaartullu minnerunngitsumillu innersuunneqarsimasut. Kalaallit uagut nuannivissumik nipilersortariaaseqarpugut. Aammalu tarnitta pissatsinneranilu immaqalu aamma oqariartuuteqartarfittut nipilersorneq assut atortarlutigu, taamaattumillu aamma takusinnaavarput kulturimi nipilersornermi nikerartuuvoq aammalu ukiuni kingullerni qiviarutsigit saqqummiunneqartartut aamma alutornarluinnartumik aamma saqqummertarput. Taamaattumik nikerartumi, allanngorartumi aamma takusinnaavarput uani innersuunneqarsimasuni taakkua ilisarnaateqaramik immikkuullarissunik. Ja, taava innersuunneqarsimasuni taakkunani. Aajuna. Ala, kukkusoq ammangajappara. Ja, taakkua innersuunneqarsimasut soorlu oqaatigereeriga tamarmik immikkut pikkoriffeqarput, tamattalu immikkut attorluta nipilersoriaaseqarlutik. Taanna tassanilu toqqarneqarsimasoq tassaavoq Gert Lyberth. Tupinnaq. Ullumi oqarfigaminga nominerertittunngooq piareersaalaartarama qujassutissani, piareersaasimanerlunga uanga ilimaginngingaarakku tassami pissusissamisoorsorigakku uku taaneqartut allat ataqqinernermik ila. Kisianni siullermik saqqummersitani qujarusuppunga piviusunngortitsisut, kisianni pingaarnertut annikilliortarfinni tapersersuisoq tamarmi qujaffigerusuppunga. Qujanaq. Gert Lyberth ukioq 2019-imi saqqummersitsisimasut akornanni nersornaatinnappoq. Gert, pilluarit. Tassa nipilersortunik tusaqqittussanngorpugut, tamatumuuna siorna 2020-mi saqqummersitsisoq Varna tusarfigissavarput. Varna, takanna. Where have you been most of my life? While you were gone, felt so alone. I forgive you. Mother, where have you been most of my life? Since you've been gone, I got some little ones, but I forgive you. Life isn't easy. Life isn't easy. Life isn't easy. But I will learn. I will learn. Oh, I am here. I'm here because of you. Aap, tassa Varna tusarnaarparput atoraa Mother. Ukioq 2020-mi nersornaammut ikaarsaarnialerpugut. Tassa ukioq 2020 tamatsinnut minnerunngitsumillu aamma nipilersortartunut immikkuullarissuuvoq. 2020-p ingerlanerani saqqummersitat 26-upput, taakkunanngalu 16-it digitalimik saqqummersitaallutik. Corona pissutigalugu nipilersortartut eqqornerlunneqaraluaqisut saqqummersitat amerlassusaat eqqarsaatigalugit ukioq nipilersornikkut pisuunnguallaffiusutut immaqa oqaatigisinnaavarput. Tassalu 2020-mut nersornaasigassatut innersuussat ukuupput. Eva, illuatungeriit tulluarissut naapinneranni nutaaliorneq iluatsilluartoq. Taallanik erinnanillu ulluinnarpalaartunik imminnullu tulluarilluinnartunik tusarnersunillu tusaqqoornartuliorlutik saqqummersitaat pillugu innersuunneqarput. Varna saqqummersitaalu The Road erinnat taallallu kissalaartumik anersaanisimaarnartumillu tunisisut. Saqqummersitaa kingulleq tuniserusussassermik erinnanillu nipigilluaqatigiissunik imaqartoq innersuunneqarpoq. Nipilersoqatigiit Pukut innersuunneqarput saqqummersitaannut kingullermut taasimasaat minutsit kingulliit. Nipilersoriaaseq sakkortooq tassaarsuartut ittoq. Taallallu sapiissusilimmik inuiaqatigiinnik isornartorsiuisut oqaatigineqarumanngitsunillu oqariartuutillit saqqummersitaq teknikkikkut periarfissanik annertuunik imaqartoq takutippaat. Tassa nersornaammik tunniussisussaq marloriarluni Kodamit nersornaatisinikuuvoq. Aammalu nunatsinni nipilersortartut kattuffianni siulittaasuuvoq. Tassaasoq Lima Inuiani ittoq Kio Olsen. Kio, tamanna. Qujanaq. Asasakka nipilersortartut nunatsinni tamarmik tamassi isiginnaartullu. Pissangananngitsuunngilaq taamani tunniussiniarluni. Aamma pilluaqquakka tamarmik ukua nomineertittut tassa innersuunneqartut. Aammalu saqqummersitsisimasut tamaasa soorunalimi. Imaannaanngitsorsuarmik suliaqartuuvusi. Anersaakkut tunioraasuuvusi. Tunniussiniarlanga. Pissanganaq kinammita kikkummita uuma iluaniippat. Isiginnaartut, tusarnaartullu. Aamma ammarneq ajulerpara. Nipilersortartut imaannaanngitsunik suliallit tamaavissi. Ingasappusi. Taannalu naatsuararsuarmik allaqqavoq. Eva. Ilimagerujussuanngikkaluarakku uanga. Nuann. Tapersersuisunut tamanut qujanaq. Qanigisagut, ikinngutigut, suleqatigisimasagut. Nipilerusutsinnut Jakobimut, taavalu Kodamut aamma qujarusuppugut. Imaattorsimagamitik. Tapersersorsimagamitik. Kodakkut tapiinerannut mix masterertinnissaa qujanaq. Nikkulaamut, Akamut, Emiliamut, kammalaatigut tamaavimmik, taavalu illit aamma ingasaqaatit assut, ingasaruloorpoq. Taava aamma, ja. Aamma Yusufi, qujanaq. Kisianni ungimaakkat eqqartuutit. Qujan suleqatigerusukkamma. Kisianni ungimaakkat tassa soorlu, fuck, ajugaariataassagut, qanoq oqariartuuteqassaaq. Taava illit qanoq oqarpit? Eqqaamallaanngilaq. Aap, tassa taanna, same. Kisianni sukataaraanni, pimoorussigaanni sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Ja. So, tamaaraanni marluinnaallutik kisianni ilai ikioqatigalugu suliarivarput. Taava sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Angerlarsimaffinni angusaqarujussuarsinnaavutit. Ja. Yes. Qujanaq. Aap, Varna tusarfigeqqittussanngorparput, tamatumuuna atussavaa The Blues. Varna takanna. I've been trying, been trying to move on. I've been trying, been trying to move on. My heart is stubborn, my heart is too dead on. Time will tell where I might be. Time will tell where I might be. In time, I might be able to see. Ain't nobody ever gonna break my heart. Ain't nobody ever again gonna break my heart. Learned the hard way, surely learned what I don't want. I've been crying, ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh. Before you know it, I'll be smiling. Yes, I will. Aap, tassa oqaloqateqartussanngorpugut. Maani isersimasorpassuit, imaluunniit taamarsuunngikkaluarput ila corona pissutigalugu killilersuisoqarpoq kisianni ila sungiunnikuusagut taakku eqqarsaatigissagaanni maannakkut uku inupparpassuupput. Ja. Kisianni taakku akornanni apersugassaqalaarpunga. Aajuna salinniippoq nunatsinni kulturikkut illorsuarmi Katuami ningioq Arnakkuluk Joop Kleist. Aluunnguaq. Aluu. Tassa Arnakkuluk, Arnakkuluk ilissi Katuami sulinissinni nipilersorneq qanoq inititigiva? Initoorujussuuvoq. Aamma pingaartinneqartorujussuuvoq. Uatsinni Katuami sulisunit tamani pingaartinneqartarpoq, qilanaarineqartarput nipilersortut tusaanissaat. Aamma saqqummertut nutaat, ukiorpassuarnilu nipilersornikut tusaanissaat qilanaarineqartarpoq. Kisianni aammalugisinnaavarput nunatsinni nipilersorneq inutuvoq, pingaartinneqarpoq. Tamatta nalunngisaqarpugut nipilersullaqqissumik, taamaattumik pingaaruteqarpoq. Massakkummi soorlu coronap nalaaniippugut ila killilersuinerujussuit ingerlapput. Qanoq malugitigivissi tassami inuit qanoq nipilersortugutsiginersut? Arlaatigut malugaasiuk? Tassa tusarnaartitsinerit annertuut soorlu inuit 1200 ataatsimoorlutik erinarsoqatigiillutik pikkusullutik. Taanna maqaasineqarpoq. Maqaasineqartorujussuuvoq. Tamatsinninngaanniit, sulisuniit taamatut piareersarnissaq pissanganissaq nipilersortullu. Kisianni aamma tusarnaartut nalunaallattaasorujussuupput. Qaqugu. Naluarput. Aap. Kisianni qilanaarivarput. Aap. Nunatsinni kulturikkut illorsuarmi Katuami ningioq Arnakkuluk Joop Kleist. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit. Ilissilu. Qujanarlu. Aap. Aap, tassa ataqqinaammik nersornaat tullinnguuppoq. Nersornaallu taanna nipilersornikkut annertuumik angusaqarsimasumut aammalu nipilersornikkut sunniuteqartumut tunniunneqartarpoq. Ataqqinaammik nersornaammik tunniussisussaq aamma nunatsinni nipilersornikkut annertuumik sunniuteqartuuvoq. Aammalu 2001-imi Kodamit ataqqinaammik nersornaasigaanikuuvoq tassaasoq Eigil Petersen. Eigil, takanna. Oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit imartuunik isumaqarluartunillu taalliortarnermigut tusaqqiornartunik erinniortarnermigut annertuumik sunniuteqartassimavoq ukiorpassuarni. Inuk nuimanianngittuuvoq, naleqartitanik kinaassutsinilu pingaartitsisuuvoq. Nipilersoqatigiit peqataaffigisai ukioq manna ukiunik 45-nngortorsiorput. Qinnuigissavaralu maanngaqqullugu. Una amalaarlugu. Pissanganaq. Kinami taava ila? Angut Clausen, maanngaqqiuloorpaa. Qujanaq. Ilimaginngikkaluarpoq taama piniarnissara. Nipilersorneq ajoraluarpoq. Immaqa ataqqinaasoqarnissaq pinnarlugu. Naa. Utoqqatserpunga, qujanaq. Aap, tassa nipilersukkat annerusumik minnerusumilluunniit inuunitsinni ilaapput. Raatiorutta, TV isiginnaarutsigu, timersorutta, angerlarsimagutta, suligutta, nuannaarutta aliasukkuttaluunniit. Tassa 2019-ip 2020-llu akornanni saqqummersitsisimasut 42 nalliuttorsiutiginerat nersornaasiinerlu tamaanga naanialerparput. Qujanaq isiginnaartunut aammalu maani najuuttunut tamanut. Kiisalu nersornaasigaasut innersuussaasullu aamma ilissi tamassi pilluaritsi, unnussiorluarniarisilu. Oqitsoq ilunnit oqimaalutaqarniarusukkami. Sapitsoq ilinnit atoruk oqimaatsunik pilersiniarninni. Inneqalippatigissisartoq. Inneqalippatigissisartoq. Anersartoq. Peqqissillutit. Peqqissillutit. Anersartoq. Ilukkut ajortoq qalipaateqalerluni saammarusukkami. Inuttut aportoq suleqarluni allamut aallarusukkami. Inneqalippatigissisartoq. Inneqalippatigissisartoq. Anersartoq. Peqqissillutit. Peqqissillutit. Anersartoq. Anersaartornerup piliaa, toqqaannaq malugaatimigaa. Qimaalluni allamut tigivaat, amisigissusi taanna, kaffimik sanaanngaa oqaluttuassaanga. Kiffaanngissuseq anersaaq, isumalunera tamaat peerpaa. Oqimaaluta peerlugit, inuutit oqimaalutalerlutit, nassaassanik qinerputit, pilluanngiffimmi qilerputit, ipilerputit, anigulerpat tikilerputit. Eqqarsarnakkartorit, unigit eqqissillutit. Anersaartoq. Peqqissillutit. Peqqissillutit. Peqqissillutit.